Au surat ni Simon Petrus na poso cala apostol ni Jesus Kristus mandapoton akan naung manjolu hapoksiau naga gap dohot hami maghite-hite hatigoran ni debatata dohot Jesus Kristus si paluai sikop madi hamu asini goha dohot dame maghite-hite panandaun muna di debata dohot di Jesus Kristus tuhatai dilehon hagogo ni hade bataon naido tuhita nasana tau tuhangoluan do hadaulaton maghite sianau nata daibana na majou hita inohoni hasangaponna do hadingkano nasatiri maghite sianido dileo tuhita baga-bagana akana aga jalana balga situtu asahinogoni i kai pakto habu di hade bataon tung sangama pogu samu sian hamaguan na ibagasan hahisapon na diportibion dibaheni haring kason hamuma sian nasagogo manudukon denggan di parangi di bagasan hapoksiauni tungi habisuhon ma di bagasan parangi na denggani tungi pangarajau diri ma tu bagasan di bagasan habisuni tungi habangeton ma di bagasan pangarajau diri dungi hadaulaton ma di bagasan habangetoni tungi holong di roha di dongan ma di bagasan hadaulatoni dungi holong ni roha di nasaluhut na di bagasan holong ni roha di dongani alai molo cupak akai di hamu cala gadda dada lowason na hamu losok cala so magpagbui lau manadda Jesus tuhatai alai molo sodabo tidi na deba halak na papitung mai pagmata na jonok ndang lupa di hayason sian dosa na di ibana na jolo di baheni aliak kadongan lamwingkas mahamu pahoton pancugonna dohot pamiliton na di hamu ai molo di ulaun hamui dang ulobe hamu tinggang songoni mabuas lihonon na tu hamu hamasuhon tu bagasan harajaon saleleng-leleng na di tuhatta Jesus Kristus si paluai ibaheni toktong dohu paingot ton tua akai tu hamu atik pe naung di poto hamui cala naung togugo hamuna di bagasan hasit tongan na di hamu nuaing alai tamado di doko haku au manungguli hamu maghite-hite hatta si paingot salaling di bagasan bale-bale odo peau ai huboto tibu nama tadi konokku bale-bale kon songon naung pinabotogon ni tu hatta Jesus Kristus tuau alai huarikot tondo asa toktong tagbayan hamu manangingoti asa toktong tagbayan hamu maningoti tumbok hatau aidada hui hoton hami akaturi-turian ni napinikin ni nabisok di ina hupabotohon hami tu hamu hagogon ni tu hatta Jesus Kristus tung di ida mata nami do hatongamon nai ai di jalodo hamu liaon do hasangapon sian debata ama dina masa tu dibana sian hasangapon natongami tu songonon ondo anakku haholongan ni rohaku nalomodo rohaku di ibana ima suara na hubege hami rosian banwagi jangi ujurap hami dohot ibana di dolok na bariai jadi lam hotma atong hata panurigangoni di hami cara tama masitio pantusi mahamu songon natu palito na masinodang di inganan na holom pai matarida silubalang ari cala bisak sibuan hati uron di bagasan rohamuna on mapagjolo boto hamu dang dapat hatorangan nina panurigangon atak surat anggosian rohani jolma aidang dung siat tahini jolma haroroan ni panurigangon ala tinogyon dito di pagbadia do ubay na magsuara ka jolma di sugo debata